Ya... Ya Rıfat ağa, ya sen bu işi nasıl hallettin ya? Yemin ediyorum korkulur senden. Bak mesela ben şu anda senden korkuyorum biliyor musun? İşbilenin, kılıç kuşananın. O Gonca ve ailesi sonsuza kadar hayatımızdan defolup gidecek. Öyle olacak galiba bu sefer. Evet. Yemin ediyorum şeytanın aklına gelmez. Ya sen ne ara ayarladın o adamı? O tarla meselesini nasıl çözdün? Artık araya kimleri koyduysan... Sen ne zamandır uğraşıyorsun bu işle? Uzatma, uzatma. Ulu orta herkesin içinde de konuşma bu meseleleri. Tamam sen merak etme. Ben üretim hattına geçiyorum. Sen de şu hesapları bir daha baştan kontrol et. Bakacağım zaten ben, tamam. Vay be. Bu adama bak. Çok geçmiş olsun Halil Bey. Sağ ol kızım, sağ ol. Görüyorsun işte değil mi? Bunlar hep bizim düşmanlarımızın çamura izi kalsın taktikleri. Ama hallettik, merak etme. Misafiriniz var. Kimmiş? Pınar Hanım. Sus. Sus Rıfat ağa duymasın, sus. Allah'ım nereden çıktı bu kadın ya? Tamam geç. Geç. Halil Bey, Pınar Hanım. o kadar korktum ki sizi bir daha göremeyeceğim diye. Pınar Hanım ne yapıyorsunuz? Burası benim iş yerim, böyle uygunsuz bir vaziyet. Nasıl böyle bir iftira atarlar? Kim yaptı bunu? Pınar Hanım bakın kayınbabam gelirse var ya ikinizi de öyle... Ne derse desinler. Ben asla inanmadım Halil Bey. Tabii anlıyorum ama Pınar Hanım lütfen rica ediyorum. Halil Bey, ben diyorum ki akşam siz bana yemeğe gelin. Sabaha kadar konuşuruz. Bana içinizi dökersiniz. Yemek Pınar Hanım ne diyorsunuz siz? Ya siz benim hayatımı alt üst etmeye mi geldiniz buraya? Nereden biliyorsunuz hayatınızın altının üstünden daha iyi olmadığını? Bakın sesler geliyor. Şimdi birisi bizi böyle görürse var ya ben mahvolurum. Lütfen rica ediyorum sizden. Tutamadım Halil Bey. Seni nasıl saldılar hapisten? Sen Mehmet'in halası Havva değil misin? Havva'ya. Havva'yım ben. Mehmet'in halası Havva'yım ben. Beni bak. Sen evli değil misin Halil Ate Bey? Kim olayıyor bu kadın? Ha? Hayatın yalan dolan. Hayatın kaltabanlık. Hayatın senin sahtekarlık. Pınar Hanım lütfen gidin. Sizi bekleyeceğim. Sen bizden ne istiyorsun kadın? Ha? Sen bizden ne istiyorsun? Şimdiye kadar yaptıkların yetmedi mi? Adaletten kaçarsın ama benden kaçamayacaksın. Bana hesap vereceksin Halil Ata Bey. Hesap vereceksin bana. Ya Havze